Оттон быстах хомуурга Тааттаттан 62, атын военкоматтартан улуустан төрүттээх 33 киһи ыҥырыллан сылдьар. Бу күннэргэ Тааттаттан гуманитарнай көмөнү илдьэ бөлөх Приморье байыаннай чаастарыгар үөрэҕи ааһар биир дойдулаахтарын көрүстэ. Улуус аҕаларын сүбэтин салайааччыта Гаврил Вырдылин итиэннэ Чөркөөх баһылыга Андрей Семенов Егор Попов суоппардаах алтынньы уон ахсыс күнүгэр айан суолун тутан Уссурийскай, Биробиджан, Хабаровскай, Владивосток куораттар 11 байыаннай чаастарыгар сырыттылар. Бу манна барыта хака эртан нууччалар хака нууччата онно хакалар Осан 407 киһи 408 бу батальон. Хааччы олох үчүгэй. Таҥас барыта баар, кыһыҥҥы таҥас баар, берса баар, курутуок баар, барыта баар, броник баар, шлем баар. Таатта дьоно ыҥырыллан барбыт уолаттарга анаан барыта икки аҥар мөлүйүөн солкуобайы хомуйда. Билигин да бу сүнньүнэн үлэ тохтообот. Оттон бу айаҥҥа уолаттар үлэхтэринэн 670 тыһыынча сууммалаах малы-салы, сылаас таҥаһы, маны сэргэ дьонноруттан сүрбэ алта баһыылканы илдьэн туттардылар. Бу көмөлөспүт малгытыгар барҕа махтал! Биирдии чааска кырата биирдии-иккилии чаас буолан туох баар этиилэрин, ыйытыыларын, туруорсууларын барыта ылыллыбыт. Онтон долгуйаллара диэн антах тыылга хаалбыт дьиэ кэргэттэрэ, оҕолоро этэҥҥэ сылдьалларыгар, көмө оҥоһулларыгар, кыстыкка киириигэ баар кыһалҕалар туоратыллалларыгар диэн сүрүннээн долгуйаллара ол. Бүгүн сарсын анал байыаннай дьайыыга бараары сылдьар уолаттары баттаһа тиийэн, бар дьон алгыһын, үтүө санаатын тиэрдэ тиийбит бөлөх таатталары сирэй көрсөн ирэ-хоро кэпсэттэ. Мандар Уус сүбэтинэн, уолаттарбыт куттарын-сүрдэрин бөҕөргөтөн, этиҥ түспүт маһынан анаан арчылаатылар. Настрой да. Куһаҕан настройдаах барбан эркин. Иттэннэн кэлэбин диэн бартаан. Би барбатахпына ким барыаҕай? Оннук батта. Куотаартахпына ким да кыайбап лади. Уолаттарбытыгар төрөөбүт сир алгыһа араҥаччы буоллун, эстибэт эрэлбит бигэ тирэх буоллун. Жанна Бурмистрова, Гаврил Вырдылин, Саха телевидениетэ, Приморскай край, Таатта.